card, you can't live it twice. Okanye thinze okwesim card, xa sibona kunzima. Always isikhala ngebhadi, sesiqala ukuxhomekeka so that's why sihlupheka. Ezweni kunzima nokuqaleka isizwe sundu siyaqhekeka budlobongela buyaqhubeka izimilo zabantwana zatwebeka. Namajita yamithisa after the peak wabantwana. So kulapho uvuka ingxabano uthathathi kuyohlukwana abantwana bakhuliswa ngobuxoki isikhulu ezingazimintsana. After so many years, xophuma inyani evuka inqala cause ubomi esiphilayo bufana nje nencindi ekhala. That's why xa bebodwa ubona inyembe ziphalayo omnye ke nzingabomi cause embuhluphekile mother have to hustle on the street ukuze umntwana laletyile. Do all those things cause kufuneka efundile. Even naseklasini usifisha yedwa hlala ekoneni njengegusha emnyama edla yodwa emadlelweni. Imeko enzima uyichaza cause ehlekwa nasesikolweni. To win without the fun is not so easy at all. Even wesixa umthetho just to wake up and fall. Ungamazi ngithile izwi engashayi nekhona. Every time I go around I don't see any changes. The poverty and the black clock are covering the pages. If you struggle don't give up. I've been through those stages. Udlala ebusweni kude kunqaba umoya xa bebona esatweni basenze ngcono kunawe kukuphuma ensokolweni kuba behlala esamendeni wena usahlala etyotyombeni. God has a plan ubube lapha emhlabeni. No one must judge you noba sonxiba kapep kuba bona bephucukile ngoku bakujonga njengescript bahlekisa ngawo nasesitratweni kumama koselitep. Please don't go down noma bazali behlala bexabanye inkosi edonethini amanye amakhaya kuyafana. Ehlobo siphila ngalo ingathela lusathana namakhaya iyaqhekeka ngokukufa kuthatha indawo winishisa come and go nosathana ume ngenyawo bamelwana basavali oyintoni nabawo noluthando alisekhunto phambili lemali nasesitratweni asonwaba ngaluluthando uphathe isikhale nxa yemeko zamakhaya abanye bade bashiyilana ulukane sibathanayo nxa yezinto zomhlaba nxa yenhlungu zalo mhlaba hlale sibika amahlaba lubuthi nxa sibulalana siruxa siphaqulana ngesabonwa nabantwana izithuko sidonela bamelwane bengavale esitratweni benyemana bengafuna ukuxolelana asatheni ngokubulisana kiyo zibeni apha emhlabeni esinyathelana.